Bahan jalan. Tentang waktu perbatasan Jambi tu, jembatannyo masih kayak gitu, atau Rancak. Alah, saya. Iwak, iyo. Iwak. Soalnyo patang tu kan ndak ado yang antri deh. Berarti patang tu di, itu lah, di kelokan ya kan? Ndak lurus aja. Iyo. Harusnya ado nampak pakai aspal yang lamo. Mako duduak di nomor 2, nomor 1 lain nampak. Jalannyo lurus aja. Soalnya masih lamo. Kalau mau posting, pasti di WA Pak Jun. Gampang ini. Kalau etong ancak Amin tadi ancak pulang surang jo bus jo atau jo oto tu jaleh nyo kalau itu nyo. Kalau jo oto surang. Oto surang etong lah. Alun apo nyo minyaknyo. Iyo. Alun tol nyo. Iyo. Kalau surang, tapi kalau rami-rami, ancak jo oto pribadi. Alun makan nyo. Kalau itu. Kalau Pak Jun pulang surang tu ancak surang, ancak oto lah mahal. Bu. Alah. Gitu. Kalau surang yo, kalau surang mangalo naiak pakai oto pribadi bae. Oh. Latih di jalan tu. Iyo. Yo, setir surang. Terus. Ini apa? Maksudnya, jalan ada belok-belok. Justru belok-belok tu awak ndak tahu pun. Di sini pulang ni. Hah? MTS di belakang rumah gadang tu. Oh. Masuk ke dalam. MTSM punyo Muhammadiyah berarti? Kampuang Uniland. Siko acok baliak. Celeleh. Jadi ko kilometernyo ni ya. Honda ko kilometer lah bara ditampuah. Selamo, iyo. Selamo di Bali maksud abang ya. Dari awal di Bali. Emang? Ado yang potong tu. Baa caronyo pandai? Tak tahu, tak tahu. Inyo yang punyo Honda. Mako binonolan ya. Ya, ada. Gaya biar kalau kecil baru gitu lah. Lah, masih Dari Simpang Sumando ka Sumando tu masih jauh? Ndak. Cukuik lah ya, mudah-mudahan cukuik lah. Sagaris ka Sumando. Lain lah. Salah ya. Berarti ko kayu dari sinan kan? Ah, ya. Durian di ateh tu. Lambek-lambek siko, Be. Lambek-lambek, Be. Lambek-lambek aja, lambek-lambek aja. Agak gadang aia yo, capek sak. Ya Allah, gadang aia tu. Patang nak sampai ka siko bana. Sampai pilicin siko tu. Oh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lambek tu, licin ko mah, ado lumpur-lumpur. Nak pi. Ado yang tajatuah. Ko licin lumpur ko, elok situ. Dakek apo.